Okutongoza MK Movement omu disiturikiti ya Kyenjojo okutandikire na band obu bebembirwemu amahe ga updf betoreire tauni ya Kyenjojo babyara emiti ebyo nabyo byebembirwemu Minisita Margaret Muhanga na Michael Mawanda. Itwe abamu tuli murumu NRM baitu nitugamba enyikiriza yaitu rundi eitwakozesere doctrine, what we believe in, nti General Museveni now and General Muhoozi next. In the blink of an eye, Uganda esobola okufuuka Libya. So the only person asobola guaranteeing your security and the security of your children is General MK. Omukoro ogu gwikireho n'abandi beebembezi abarikwebembera ekisindi kya MK Movement okwetooroora eihanga. Museveni now, Muhoozi next. Mbwenu ndabashaba nti mwena musiime General Muhoozi okutwikiriza twija hanuya. We must be nationalist, we must be patriotic and we must be movementist. That is the reason we are here. Aba MK Medical Team ni tiimu y'abashaho actually nituhika abashaho 26. Abashaho aba nitugyenda turikujanjaba abantu ba MK n'abanya Uganda boona ahabwa busha. Twaba twine tiimu za medical team aha eriyo neeheereza obujanjabi bwa busha nibaragurira endwara zoona Gen Muhoozi Kainerugaba niwe yaagura emibazi egi kwenda ngu abantu be abantu b'okumuhagira abantu ba Uganda bafune obujanjabi bwa busha. Ruhanga yabooreka omwana wanyu omuzaire Gen Muhoozi Kainerugaba yatunga free support omu bantu. Minisita Rusoke ashabire eminyeeto kukoresa obungi bwabo barwanise obutabanguko oburi omu ihanga. Oku omwojo ebi yakoliire Uganda titubimanyire itwe abantu ba buli kiro habwokuba tituli mu mahe. Baitu obu okuhurra amahe amarungi, naye Museveni akakora amahe habwokuba Commander in Chief of the Armed Forces, not Commander in Chief of the Armed Forces. Muteehurra ngu muli baingi mukagira ngu mukaija mu butandwa by accident. Omukoro ogu oguryabatebeekanisa nigwo guhendeire okutongoza kwa burungi bwansi harimu n'okubyara emiti. Ekirikukurataho aba nibagira ngu n'obukukirangirira eshaaha yoona. Gashakwashe Abdulatif ahabwa TV West.